go mbeadh fear óg nach raibh agus i chéadbhliain, gur thug TechSpace an deistó na scileanna agus an sim a bhí aige féin a roinnt le dáiltí eile. Is iontach an rud é seo. Bíonn muid a cáint faoi forbairt an duine sa Scéal, forbairt an duine go thomlánach, agus an fear óg seo Adam a bhí sa chéadbhliain, thug Barbara an deistó, bhí siise a tacú leis ach éisin a thug na ranganí cóáile i gcám lón go gháiltaí eile. Bhís an cúpla cluí éagsúla ach chuirmíad é sin na seach le haid tech féile a bhí níos déanaí sa bhliain agus bhuaí mé cóáir na bliana an sin. Tháinig cruinní na nóg mé an dorm sin agus bhí siad a gcuirí mé mar ambassador le haid cóáil. So, bhí sé iontach seo atá. Cruinní na nóg suirt inspiráid agus spéis a chur i daoine óga chun rud é éagsúla dhéanamh ní sé just cóáil agus bhí mise i gceana ar cóáil. An sin an bhliain se chatte, tríú bhliain, chuir mé isteach clé bhíor baolal a bhí an, thug sin go leor am ach chuir mé isteach agus an sin a bhuaí mé TechSpace ar na bliana. Tíd TechSpace tá sé fóil an taine, ní len sáú le céird fill at bhaint amach ach do chuid saolaíocht féin. So mar deir an nácaint take am sin saolaí, crochaí agus bí spreagúil. Agus sin go dtír a céir a dionaise. Tugann sé agat an múinteoirí sin na deisianaí na hachuaní. Agus tugann sé agat an struchtúr agus an líonra tacaíocht atá de dhí le ghlacadh tuairt faoi. Níl chulairt ar ólsaid go le seachas rangs ní bhéanna go brách. Bud ag nám céan in na daltaítá sa chóir cáir siad freisin leat, is próseas fóla me seo go chulagana céir is féidir mai tuach as ceacha féidir bar fés choréir. Ba cinnte gláán tíd a páirt chun seo bhíon tacair sin le fáil, bhíon muinú le fáil, tugú muí gomsa ó híh cuasaí tréile, ceap go neir leintí tréna din tam sa meán croíoch agus sa stim, ag níl bhaim gomsa is lá spríomhíon san agus tá bhaim i bhgháláán más féidir. Agus me cáir Adam, bheag fáilí dín agam gan tráchta dhí na dearmúid ar círa bet. So, tá ráitin sin agam faoi an obair más málaid agus an siimsíocht agus an tainamh léthúil a bhanans na dáltaí as an TechSpace. Agus deirí thar cín na chuid go na dáltaí se aganne. Bhí círa bet an seo agan rinne círa bet an áir teis de 2018. Bhí an obair a rinne si chá más sin gur bhfuilmúid dí é chur a roi le haid óíog na bliana. Agus i mianar 2016 agus cuihann inis gur tháinig tus aagna 2016. So san achar gearr ama sin, bhí deis fáilte ag dáiltó an Scéal seo. Deis nachmbeadh fáilte aici gan TechSpace. A chuid oibre a chur a roi le haid an cumórtas náisiúnta sin an óíog na bliana atá orthu mar sáilgaí ag BT, agus de bhuaigh sí. De bhuaigh sí tá cead a ranóg san gomórta sin, agus bhuaigh sí an príomhdúis i ceann gan a ranóga sin, agus an fágar rúsia nó an app a bhí aici le haid daoine óga. Nís, má tá muid a cáint ar na deisina an stáltaí, chu a círa a bhaidh ar a roi go mleiscéil ó sin, agus fuair sí deis taistil go Meiricá, agus an app a léirú an sin, agus go déan thuis go ndearna sí an áirteist nílas agmar hiigtú seo sin ach brunú scoláireacht orthe i Coláiste na Hoilscoile i Gorcaí a chlúdaí na táíar fáda ar ceir a bliana. Mar sin, dá gur ar ceist orm céan tarbh nó céan fiúntas atá sa TechSpace, bhfuil sílim go nintín sé sin é Scéal féin. Máthas cuibhannam sílim gur 2016 an chéadú a heastú an seo Coláiste an Athenry, agus tháinig tú thugam más bún de chuibhne bhí túsá chuirigh go nám sin leis an TechSpace, leis an dogra seo agus go déanann níor thuigme céard a bhí a gceist ach bhínig tú go maidna me agus tháinig me gur an deis a bheitháin den dona páistí sa Scéal seo go mbeadh siad an ann a bheith gníomhach sa technólaíocht, go mbeadh siad an ann é sinna dhéanamh trí bheanna Gaeilge agus go mbeadh siad an ann é dhéanamh le chéile agus nuair atá dáiltaí óga le chéile
agus in technóliocht mar príomhábharacab an sin osglín tú chuilichinál féidirocht le bheith crochioch. Níl aon dout fúi sin.